Facebook comment tangah in rak sutmi pakhat ka run hmu ta duak i, cumi kha hmaisa bik ah ka run lo sut mai ding i, Kanpetlet pawl hi an ti maw? Yang ka ti nang i CB ihsin an cawl sung lawk timi kha yang ka ti nang fiang ten in sim thei pei maw timi kha si. Himi kha yang ruangah si Kanpetlet pawl kha an hnuk ṭhuat timi kha, ICNCC an hnuk ṭhuatnak san timi te kha Kanpetlet thu, Kanpetlet, CDF Kanpetlet thu kha malte in hlawm thei pei maw? Si. A hmaisa in Christmas caan a si vekin Merry Christmas tiah nan zaten Christmas cibai tiin nan kut ka lo kai hngai. Pathian nih caan ṭha in pek leh sal i zan hnihnak Christmas thla kan run lang sal thei. Pathian hmin kan thangṭhat. Si in sutmi kha si a fiang lem lo ding, cuti i an rak ngan cih mei mi tla kha an suak ti a si pei maw ti ka fiang lo i, tu kha conference an nei i, yang si, CRA ti, Spring Revolution Alliance timi kha an phuai si si. Cumi tikah an kusale thlah awk dan kha a bang awk lo celcel. Miuh nei thlah timi le miuh, tu Mara ti vek si le kha miuh kusa ngaingai an si lo i, sinan hriamkai bu tum zat kha an rak si lala ti vek kha si tikah, cumi le kanmah CNO, CNDF tla siseh ti kusale thlah dan ah khan anih kha Kanpetlet le Mindat le Matupi ti vek kha CBU timi an nei zo. Chin People's Union an ti ti. Cumi kha, cumi ihsin kusale si tikah kha miuh ne pakhat in CBU ihsin kusale kha malte lawng, yang ka ti ding, minung 10 ti hrawng lawng kha an rak kai ding ti kha si. Ya, sinan CB tang i, CB tang ka ti ding maw ti, ṭawngpai ahcun CPU ti nan um zo ruangah kha, khami ihsin kusale khan ra tikah, miuh ne ihsin kusale timi kha a vung mal, cumi kha a pe yu an thiam ciah lo maw, an sinpi lo maw, a ziangmi, ziang thuhla timi kha ka fiang ve ciah lo i, fiang zetin cu sim ding cu tuzan ah cu a har. Thaisun ah hi anmah CB pawl nih an run sim ka zum i, cumi kha an suak ti si sawn loin, hmin tel lo pawl kha ziangtin maw an laklawhnak a um si ding tiin ka ruat. Ziangahtile an zapi lungkim i CPU timi an rak phuaihmi a si ko tikah, cuti i CB ihsin an suak ti si loin CB kha, CB ah an rak luh dan kha a danglam kha um ve lala tikah, khami karlak ah theithiam lo pawl nih an run ngan si pei maw, a ziang ti vek a si pei timi sawn kha a si. Tu cu CPU pi in ṭawngpaing Chin hmuahhmuah kha ICNCC ah, CB ah kha phuaih pakhat lawng an ra lut thlang ding. Cumi miuh ne, cumi miuh ne, cumi miuh ne timi kha a si nawn lo ding ruangah an represent tu bulpak kha an, minung kha, mipum kha an mal thlang ding a si ruangah cumi karlak ah laklawhnak an nei a si ding tiin ka ruat. Curuangah felfai fiang zet cu thaizan ah hi CB pawl nih an run phuang ka ring. Thaizan hi CB pawl fundraise kha si. Curuangah kannih khal setṭeih kan tuah ding kan timi kha kan rak kiannak si. Thaizan ah a fiang zet ding i tu hi conference an nei rero si. Cumi thawn cun thil tharthar cun, cumi ah CB thawn an kuai, CB thawn an si lo ti vek kha si lo. Tu kha a felfai zet tein a rak lang vivo sawn dingmi kha si. Cumi le CB lala ah kha an zaten pawng awk thlu ding i cumi pi in kha, khimi alliance tumpi ti, an va, CRA ah kha an va kom lala ding. Cuvek kha phuaihsi 19 rori kha si, cumi sin curuangah dothlengnak hi a dai lamlam lo ding, a cak vivo ding timi kha run sim bet ka duh i ti. Sinan tu fang i an feh laimi cu tu hi conference an tuah i an tuah duhmi kha an rel rero lai fang a si ruangah felfai tein cuti cuti a si timi cu ka simfiang thei ciah lo ding a si. Sinain a tlangpi thu cu cuvekin a fehmi si. Sinain kannih kha CNO, CNDF le Myohpaing cu te, Tidim te, cuvek pawl kha cu kusale kha 14, 14 an ngah cu. Cumi le anih kha myone an si nawn loin CPU in an ra tikah minung paziat kusale an ngah timi tla fiang tein ka thei ve lo. Cumi ruangah kha an laklawh awk deuhnak ruangah a si timi kha sisehla, thaizan hrawng cun a fiang zet ding tiin kha sisehla ti, lungawi. Aw, lungawi. Mipi kan fiang zet ning kan zum ih keimah tla khami yes, hnuk ṭhuat timi an rak ti lai kha ka rak mangban zet ih tu Pu Sawm ih sim dan vun khaikhawm si le cun atu kha annih CB, ICNCC ih kusale an rak thlahmi kha zo bik a si ding ti kha an fiang awk hrih lo ruangah khan camkhatte sung an rak hnukdok awk duak ih mithar an rak kai cing ding tinak kha sim ei bik ko lo maw ti, cuti zong. Cule pakhat a ummi cu Ṭawngpai ah khi CDF cumi, CDF Mindat, CDF yang ka ti ding, Matupi ti, CDF ti vek kha a hlo thluh thlang ding, CDF an si nawn lo ding ih CPU timi ah kha hmunkhat an si thluh ding. CBA tiin kha khami Ṭawngpai hmuahhmuah khi ralkap pakhat ah an um thluh ding. Cumi thawn, Myohpaing thawn, CB tangah cu an si thotho nain structure le feh dan ding ciah cu tuan rel lai ciah kha si. Pu Saw Pum kha ka ron sawm ding ih, Pu Saw Pum kha cu sumpai lam si lo deuh kha a ron ti ding ih, cumi ṭheh in sumpai lam thu kha kan rong lut sal ding ih, curuangah Pu Saw Pum kha malte ka ron sawm duhnak kha si. Ih, yang ka ti ning. Thu kan thu la kha pakhat lawnglawng focus tuk le tampi mipi kha kan phunciar pangsual pang pei maw ti kha kan lo phangsak, kan lo ruat tuk ruangah a si ti tla kha in theithiam hram uh. Curuangah atu kha Pu Saw Pum hnenah theih ṭulmi tete kan ron sut ding ih, khimi mizan ih kan thusuh awknak kha David Nun Tho le kan DS Pu Nehemiah Van an sut awkmi le an sim awkmi kha, mizan le tusun hmuahhmuah cu Laimi world kan ti pei cu, world, real world si lo, Laimi world hmuahhmuah cun a lar zet thusimmi kha maw, kan cawk buai ṭheh ne ih khatluk in hmual a nei. Tikah khan anmah tla an thinlung ngaingai rori an puak kua ih an von relmi si tikah hmual a nei. Cu lo ih hrekkhat kha in suh ruangah tiin sim ning thei lo tawk tuk ruangah khan thuphanphan kha ruahnak ah a rong suak ciamco kha zumhmang kha an rel an sim tikah kha soisel le huatawknak kha a suak tam tuk. Mizan ih thu kan rel le kan sut awkmi cu thinlung muril rori ummi an simmi a puak kuai tuk ruangah khan mipi thinlung ah a lut ih, zo vek khal ni siseh, kanmah thawn pawlkom a bang aw lomi tiang khal ih upat le porhhlawh dinhmun tiang ih kan thlennak kha Pathian in khaisang timi kha kan hmuhsuak kan lungawi zet ih cumi thu thawn, mizan ta thu thawn pehpar deuh mi malte pakhat kha ka ron lo sut ding ih mizan kha kan CNO DS nih a rak rel zo nain, famkim cu a si ko nain kanmah in kan duhham ruangah si ke kan ron sut hrim betnak ning si ih curuangah khopkham lawlaw in kan ron sutnak ding a si ti tla kha in theithiam sak hram uhla, ziangahtile mizan ih an ron sut awkmi thuhla ihsin kanmah CB, CNDF sung lo hrekkhat in siseh, kanmah CB sung, CNDF sung thotho a hleice in kanmah CDF sung reng, CNDF sung rengreng khal ni maw? Ziang ruangah himi, ziang ka ti ning, kanmah Falam le CB, sorry, CB lawng in mi an ting rero ih, ral an do rero ih, cun ah CC lei hi kum reipi, kum 30 le kum 80, kum 38 tluk an si zo nain mi an ting lo ih, smart zet in an um ih, an khuapi ah nuam zet in an tlanglengter an mipi pawl, an smart zet maw si himi hi timi an sut awkmi thu thawn himi Pu Saw Pum ih ruahnak le hmuhnak kha ka ron lo sut ve duh ruangah himi hi smart, an smart ruangah a si maw, ziang ruangah timi na hmuh dan kha in ron hlawm te pei maw ti kha ka ron lo sut ta duh. Awle, lungawi nasa, mizan kha kan DS a sim ṭha nasa i si. Cumi karlak ah tu in run sut bet i vun sim ding dan tla a har men thei. Cun tu hi CNO i ruahnak a si lo maw? Keimah i ka tongtat chiat ve kha a si. Keimah i ruah dan timi kha sisela. Cun mipi hnenah ngaihthiam ka ti pei cu ti. Ral kan do i, miuting ṭaihpuai maw kan vun tuah i, hiti vek a si tikah harsatnak tampi a thleng tikah kan harsa lawlaw, kan mipi raltlan in siseh, ei in har in siseh, phunphun harsatnak kan tong tikah hi kan ning thlepthlep, kan ning zat. Asinain tu dothlengnak tuah ti cu khati vek a si tikah kan i hruaitu lam maw, ṭawan, hiti ṭuanvo neitu lam in kan run ṭong tikah thin ṭhih khaihnak kan ṭong ngahmi pang tla um pang thei. Sinain kan duhmi cu kan san deng tiang kan miphun hrangah, kan ram hrangah kan dothlengnak in lo cu a nehnak um nawn lo timi kan ruah ruang i himi kan fehpinak kha a si. Cu ruangah ningzat le ṭong lo dingmi tla kan rak ṭong ngah thei men, cumi te kha in rak theithiam hram uh. Hi ralhrangpi le Kawlram farahnak luar tukmi hi cu dothlengnak loin a reh nawn lo ding timi dothlengnak tuah pawl i kan hmuh ruangah a si timi te kha thuhmaihruai ah run sim ka duh. Si, cun tute in sunmi ah kha CNA si awm takte, 37, 38, 88 lai ihsin rak din kha an si i, mizan ah kan DS nih a sim zo. Thantlang tla an kap ve nasa ko. An kap ve nasa i an hrulh kan ti pei cu ti, an lak suak thei lo ruangah a si. An duh lo a si lo, Thantlang tla kha inn tampi a kang i khua siat nasa i vutcam ah a cang i cuti vekin a cang ko. Cu ruangah an duh lo a si lo, an kap ve ko si timi a run ra. Cutikah Halkha kap sal ding an duh lo pi, an simat tuk, kang lo ding le him dingin an tuah hrimmi a si timi ah cu kei cun mizan i DS sim vekin ka ruah dan cu an kap duh lo cu si lo. An kap duh lo, an ziang ka ti ding, har an ti, Thantlang khal har takin an kap i sinain an la thei ciah lo i Halkha tla hi cu hnak i har sinsin ding a si ruangah an ṭhukṭhun deuh a si tiin ka hmu. Cun pakhatnak, pahnihnak ah ral ti cu kum 4 kum 5 rei tikah kan ning vivo, kan ning vivo i mipi lam au aw tla kha do lo sehla timi tla cu a ra suak. Cutikah va do khami cing i va do ding timi tla a harzetnak tla um men thei. Asinain dothlengnak tuah ralhrang do kan si hnuhnu cun kan do a ṭul, kan do ding timi kha tu hnu lam khalah do ṭulnak a thleng thotho ding. Thleng lo a ngah nawn lo. Kan mipi nih hi ralhrang hi cu kan duh lo lawlaw i kan dawi hlo duh rori mi a si ruangah, ziang ruangah Laitlang ihsin an um theinak ding, an um thei lo ding rori kan tuah thei, kan do thei a ṭul timi kha cu a fiang zetmi si. Cu ruangah cu an ngam ciah lo le kan harsa tuk, kan zonzai tuk ding timi thawn a kom in an rak lak lo ti men in ka ruat. Cu ruangah mizan tlai DS sim zo, Falam kan lak ngah, cun Tawngpaing lamah khi miu pali lai lak ngah a si. Cumi kha an simat lo, an aa tuk ralhrang timi cu kei cun a si lo lawlaw tiin ka ruat. Ralhrang do ding i dothlengnak kan tuah cu kan do thei i kan lak thei si le kan simat tinak in ka lak sawn kei cun maw. Ziangahtile tu ah khi a lang fiang tuk ko mi cu Tawngpaing ah khi tu ah ral kan kham veve si. Kan i Miopaing ah hi Falam hi in nor hleice i kan kham ve ko. Cu anih kha ruat uhla, Tidim ah vanzam 26 te, vanzam vei 26 in thlak. Cu hnuah Kuma in an ra so. Taingen ah, cumi hnuah an in rak nor, Kennedy ṭawng tla kha khatin in rak nor. Cumi hnuah Falam ram ah tu an ra a si. Cun Uibula in an ra a si. Cumi kha ruat hnik uhla, Ṭawngpaing khi kan hlanpi in an do zo. Asinain Laitlang ah cerek mu khat hman tlak lo. Laitlang ah Ṭawngpaing ram ah khi cerek pakhat hman ra lo, ralkap pakhat hman an lut ngah lo. Laitlang thlen hlan ah an kham ṭheh a si. Ziang ruangah? Tidim le Hakha vek an nei ve lo ruangah a si mai. Matupi ah maw, Mindat ah maw, Kanpalet ah maw, asilole, Paletwa ah maw, ralhrang rak um ta lai sisehla, vanzam in an thlak thei ve ding, thil an thlak thei ve ding, cu hnuah teh sising an tuah ding. Cutikah Laitlang ah khin cerek a tlak hrimhrim ding. Tu khi cu kannih Falam peng khi cu, minung khi zat khi a thawng tel deuh thaw maw, 700, 800 an ra lut si. Nitin kah awknak a suak si. Ziang ruangah tile Hakha le Tidim a um ruangah si. Hakha tla cu an hmang hrih lo maw, kan thei lo maw, ka thei lo ih vanzam in an thlak timi kan thei hrih lo ih ti. Asinain Ṭawngpaing ah khi bom thlak sin ti men thei. Hakha ram ah tla tlawng khi bom an thlak ko si. Khi khuate ah cu ralkap pawl an vak thei cuang lo. Curuangah dothlengnak ih kan hnaṭuan tum bikmi cu kan hlon hlo ding kha si mai. Hakha tla um hlah seh, Tidim ah tla um hlah seh, Laitlang ah an um nawn lo a si le, ziang kan tuah ding. AA le KIA tla kan ko pei cu, Kalaymyo khi kan hlon ding. Kalaymyo kan hlon ngah a si le cu, Apa Chindwin tio, tu ih Sagaing Daing ih, hi a ngiam in tinak cu ralhrang do ṭheh kan si. Cutikah khi Apa Chindwin an ra thei nawn lo ding si mai. Cutikah Laitlang kha cerek tio, bom puah, letnet ci a luat ṭheh ding khi si. Vanzam lawng cu kan luat lo hrih men thei. Vanzam khal phang hlah uh kan mipi pawl. Niping nia phunphun tu ah hi a suak si. Vanzam kamnak a khung tuk kan ih Laimi hrangah tla cu ti thei ding a si lo men thei. Asinain tu hnu kum khat, kum hnih karlak ah rat zoh uh. Ukraine lam vek ih tuahmi maw, a phundang zetmi maw, a ziang si, khai vanzam siatsuah theitu niping nia hi a suak ding lutuk. Cucu Pathian nih in pek ding si. A suak ding Ukraine lamah tla khi zoh uh, Russia cak em em nih a tuah nain khai drone fatete ti, titoihnak drone tete khi vekin an ṭeng pipi a bal ṭheh a si. An vanzam a dawi bal ṭheh a si. Cumi khi rei lo ah a thleng thotho ding. Kan Kawl ralhrang hi an tlak tengteng ding timi kha ka lo sim ngai duh si. Curuangah tu ih Hakha le Tidim a tang hrihmi tla hi kan dawi ṭul thotho. Dawi lo le hnaṭuan ding kan nei lo, tuah ding kan nei lo. Saltan ih thih ding lawng kan tang tu hi. Curuangah cu a do lomi kha smart a si thei lo lawlaw. Ziangah khai building le a ziang maw khami te men duh in, sal kan khan rero ding maw? Cang thei lo cu. Cu hnak ih lian le development ṭha le vitamin chuh ṭeh lo lawlaw ram, Syria ram khi zoh uh. Vitamin chuh ṭehmi lai tla nan hmu lo ding. A cumi rori khi a bal ṭheh a si, a siat ṭheh a si. Development men in a ngah lo. Sandeng tiang hrang ih policy pi le system pi, rampi thleng awknak ding timi ah khavek men a si lo. Yuikaupuai kan tuah ding ih an tangah, me kan suai ve ding ti tla cu a ti duh hlah uh tu vek ah maw? A ngah lomi si. Curuangah kannih Falam pawl ih kan domi CNO, CNDF pawl ih kan domi tla hi tuni tiangah, dothlengnak thinlung taktak in cuti. Kei cu, mizan cu kan DS ni cu kei cu do duh lo ah ka rak tel, Falam lak lai ah, MJ tuah lai ah kha do duh lo ah ka rak tel a ti. Sinain kei cu si ve lo, do ding ah ka rak tel si. Do rori ding, dawi hlo rori ding timi ah ka rak tel si. Pathian zaangfahnak in kan dawi hlau ko. Sinain mipi nih kan tuar khami cu, dothlengnak timi cu khativek kha cu a ummi kel a si ko tikah, curuangah CNO CNDF kekarnak ah tuni tiangah an ṭawnṭai tla ka ti lo. An cak lo ve himi cu timi tla ka nei lo. Dothlengnak ah cu tlaksammi cu a tam tuk pei cu. Asinain tuahmi pohpoh hi awngmin hmuh hlir si, kan neh si, kan do thei si, kan lungrual si, kan thabang zet lai le kan cerek thleng lo ih laklawh lai te ih kan kianmi kha cu, a ziang aw ti ṭha. Cumi bak lo kha zianghman kei cun, kan smart lonak ka thei lo. Kan smart tuk ruangah kan do, kan tuah, a feh reromi a si ko timi te kha, kei cu kan sualnak hi a um in a um lo si timi te kha, ka sim duhmi si. Cun Ṭawngpai ih tufang ih ral an kham dan khi zoh dawt an um tuk si. Harsa ko e. Ei in tla har ko e, phunphun harsatnak um ko. Asinain kan ram Laitlang ah cerek tlak lo ko in an kham thei si kha, Makui dai in maw, ziang tin maw, an kham thluh thei, pungtawng pungngia an kham thluh thei, an ra thei lo lawlaw. Ziang ruangah Halkha le Tidim kha an nei ve lo si mai. Ziangah tu kannih cu Myaungpai ah cun Halkha le Tidim a um laimi khi a poi tukmi si. Um lo sehla hi tluk in kan har lo ding. Kan lemi kan, khimi dahsak ah kan lak thei maw thei lo cu ṭha bar aw. Cumi kan lak thei hrih lo a si hmanah Kumai ihsin, Khinai ihsin, kan kham thluh ding, kan zaten lungrual ding le khami khamnak dingah thil a har nawn lo. Bom timi cu a ra tlak phahphah ko ding e. Bom thlakmi in tu tla MJ hnu a tufang ih an do awknak ah mizan DS nih a sim kha, vei 500 lenglo bom nih in ṭhuat an ti. Asinain, kan ralkap pawl a ṭhi maw? Khi a tei io hmu kha um lem lo cu. An cemmi le an vanzam saihmi le an thil saihmi thawn tla an tuar ve lo cu tu khi. An farah ve tuk so khaw, cumi tla caan um le kan rel lai ding ih ziang vekin si, paisa an hawl, kan ralhrang pawl. Ziang tlukin sumpai an harsa ve, ziang zat an har, sumpai hawlnak ah ngetpat hmuh an tuah timi kha, a ṭul a si le, caan um a si le kan rel bet sal leh ding ih tute ih in sutmi ah cu, cu vial si ko sehla sau tuk pang ning lungawi. Awle, lungawi, mitu na run simmi zarah khan, election kha na run sal phah ih ka hmu ih cumi ruangah khan himi thawn a pehpar ding tiin mipi nih kan ruatmi cu ziang si ti le, tu himi election a teltu pawl hi maw Canadian pawl hi, hi pawl thawn hi ziang ka ti nang, deal awk te hi nang na hmuh dan maw a ṭul tin na hmu maw? Tu election teltu ding pawl khi atu cu election hi cu, an hlawhtling ding cu zum cu a um ko ih, ziang ka ti, minung pakhat pahnih tla me an pek le cu hlawhtling tin kha an pom awk men ding mi si. Cu ruangah khan, uk awknak kha an ran ning ning si. Cumi tikah khin kan tu dothlennak tuah pawl thawn kan deal awk a ṭul maw timi te kha, ka run lo sut duh ta. Aw, kan deal awk ti tikah tu kha, deal awk timi thu kha, ka vun thok cih men ding ih ti a sau pang ding ruangah, deal timi kha atu ah an deal theimi kan hmuhmi cu, Kukan pawl ti, MNDAA le, Ṭaawng Palawng pawl ti, TNLA pawl an deal si. Cumi kha Tuluk pawl PR ruangah an deal, an duh ve lo lawlaw, an duh lo lawlaw, Kawl ralhrang hi an zum lo lawlaw, an hua lawlaw. Nain Tulukpi ih, phiat le phiat, phiat nga phiat an ti ti, phunphun, tidai meisa rawl, a phunphun in an hringhro, cuvek a si ruangah kha, an tuah. Sinain vun zoh uh. Mitui ka relmi thawn a set nuai ko. MNDAA, Kukan pawl nih kha an ram luatnak dingah Lasu an pek si. Lasu kha an ram si lo cu. Tikah Lasu an pek tikah an ram a luat si. Cumi kha Tuluk theihpinak in bom kan lo thlak lo lawlaw ding, bom nan thlak lo lawlaw ding timi kha agreement an nei si. Curuangah cu okay an ti ih an um hrih. Asinain an zum cuang lo, an duh cuang lo. Nain Tuluk kha an yinsai ngam lo si. Cuvek thotho in TNLA kha an mukuk le mumik a pek i an ram ah bom thlak lo dingin an deal si. Deal timi kha maw? Cumi si. Curuangah an dealnak a bom thlak lo dingin an deal ve si. Cun an ram ah pakhat hman an buaipi lo ding. Cumi kha Tuluk theihpinak in lethmat an ṭhu si. Curuangah bom a thlak lo ding, lawlaw se cu thlak lo ding. Cutluk in ziang ka ti ding, deal timi kha cuvek dingin kannih Laimi nih ziang si kan tuah, ziang si kan va nor theimi um, mitu i ka relmi kha si ko. Kalaymyo kan lak ding i, Apa Chindwin in kan kham thluh ding i, kan deal thei ding. Cumi si deal. A tikcu lo lawlaw Laimi hrangah tu hi deal ding pakhat khal kan nei lo. Sung cia in okay ti, nan sal ah kan um ding, aw ka pu ti ding lawng kan si. Curuangah deal a si, deal ding tikcu a si lo. Kan deal thei lo lawlaw. Sung cia kan si. Cutikah tufangah rel a ṭul lo. Curuangah Hakha kan lak ding, Tidim kan lak ding, Kalaymyo kan lak ding, cucun Laitlang a luat si mei. Cu lo ahcun Kawlrampi khi tu khi zo Tuluk sal ah so khawn ṭuan, tu khi Tuluk nih khi a kuat a hmu tuk ruangah Min Aung Hlaing khi a vun hum i yuikauhpuai a tuahter i ziang ruangah Kawlrampi hi kan hluan hmu thei ding, kan kut tangah kan ret thei ding ti an hmuh ruangah a si. Ralhrang kha a sungmi kha a ke ṭin i a sal ah a ret dingmi a si. A sal ah a retmi kha yuikauhpuai in kannih nih ṭasin in a sal ah kan va tang ṭulnak pakhat hman um lo. Cumi kha tufang i yuikauhpuai lut awkter, party din awkter pawl i an va tuar dingmi khi a si. Party an din awkter ding, Chin party maw kan ti ding, a si lo le, khi a tum deuh pawl tla cu ti, Sian party ti vek tla khi. Ziangzat kan pek ding timi lawng an nei. Tonak malte an pe ding i tu tla cu rat zo uh. NLD i a piattat an neh vekin kuse ya khainung caw khi USDP nih a ngah ding a fiang cu. An a PR maw an ti, a phunphun an ti i cumi sin Laitlang ah mi paziat hrawng kusale party dang in kan toter ding i hitin kan merh ding timi cu an tuah cia, an nei cia thluhmi si. Curuangah va tel rero kha a ṭul lo. Kan va mipi thin hnaihnoknak kan tuah men si ko. Cutikah tuatu la tu tla cu kan do rero ding cu mipi hnenah la, hi meithal a tam tuk zo cu. Ziangah kan do lo ding tu hman cu hi ka ralhrang a thawng te len ra somi in pah thei maw? Kan do si. Vanzam nih a bawm nasa cu hman cu in pah thei cuang lo pi. An thleng le thleng lo cu thuhran. Falam an thleng khal le cu kan kap le thotho, kan kap thotho ding. Curuangah cu an um thei cuang lo ding. Cumi karlak i anmai hmanmi dalan lulu, neingai i tama lulu, cun ziangti an thu ngai lo le ngah lo ding lulu pawl kha ziangtin ral le ral, meithal le meithal karlak ah ziang si an ṭuan thei ding, ziang si an tuah ding. Mizan ah an sam a tlong thluh ding si mai, an bawmh ngol thluh ding si mai ka timi kha, cumi kha si ko. Curuangah tu ah yuikauhpuai ah tel ṭul lo, deal ding tla kan nei hrih lo Laimi nih. A rei, a khami kha kan cak ta ṭul, kan do thei ta ṭul. Cumi hnu lawng i kan tuah dingmi pawl si. Tu khal Ṭapi Lung hi SRA timi kha tio, Spring Revolution Alliance timi kha kan phuaisi awk ṭheh si. Cumi le EAO an ṭangtlang thluh thotho ding. Donak hi a ren re lo ding. Tu a deal awk timi ah cu Kukan le TNLA pawl lawng nih an deal lai. Kachin le an hnak i cak, Kachin le Yakhai nih tla an deal thei hrih cuang lo pi. Yakhai tla an deal lo cu si lo, an deal si. An deal nan Sittwe in kian uhla, Irrawaddy le Pagodaing le Makuidaing kan lo do lo ding an ti daih cu tuat uh. Sittwe in pek uh an ti. Cumi kha ralhrang nih an duh lo ruangah a tang, an deal awk thei lo si mai. Cumi cu PR an pek awk ding, an kap rero ding cu si ko. Curuangah dil ding tikcu kha a um. Kannih Laitlang in dil ding pakhat hman a um hrih lo ruangah Ṭawngpaing tla cun dil tla an dil thei sawn pei cu ti. Asinain tu cu phunphun ih dil awknak ding lancawng paw dingin cu kan miu ah khin um lo ṭul si mai. Cu lo asile, Hakha kan ding thei lo asile, Kalaymyo tal kan ting ding ih, Kalaymyo thlanglam kan lo hnaihnok lo ding, Hakha in suak uh tla, dil tla va cang thei ti. Cuvek lo ah dil ding kan nei lo tu ṭum ah, tu fang ah dil ding a um lo. Cucu kei dil ka timi, an thinlung lut lo pi, nannih vek men ti ringring mi, Laimi pawl tla cu letnet kai hman an um lo. A rak ti men mi si, Min Aung Hlaing rori nih NCA lai ah a ṭong suak mi si. Curuangah dil tlak kan si lo. Kan do hrih ṭul. Aw. Lungawi. Aw, a ṭha e. A fiang zet ih. Cumi pehpar in, ziang ka ti nang, Tuluk hi tulai kan dothlennak ah hin Kawlrampi hi cawkbuai biktu kha si ih, anih hi ram tinkim tel lonak deuh khi a nei lo khi a si ih, tu kan hmuh dingmi le kan theih ṭulmi pakhat te ka ruatmi cu tu Cambodia le Thailand tla kha nasa tuk in an kap awk kan hmu si khawh. Khami ah atu Thailand ralkap pawl nih Cambodia an hmangmi thilri pawl kha Tuluk nih a thup tein a rak bawmmi le Tuluk ih train mi pawl lawnglawng an si ti kha an evidence ṭha zet ihsin an hmuh tikah an lungawi lo zet ti kan hmuh tikah ah hin Tuluk nih hin Cambodia hi tampi a rak bawm. Cuvekin Kawlram tla hi tampi a bawm ti cu kan thei rero zo. Cumi tikah hin Tuluk ih cangvaih dan pate maw? Ziangtin si khimi, an thluak hi timi hi mitu na ron sim zarah himi kan dothlennak ah ziangtin si thluak an nei tum zia dan timi te kha peh zom in kha in ron sim thei pei maw? Aw, ka ruat ban thei tawk te ka run rel ding ih ti, hiti experience le tarin kan ngaimi le thuanthu tete thawn ka run ṭuaimi vek dingin ka run rel ding ih ti. Tuluk hi si, America piainak dingah kan ti pei cu ti. Tu hi a cak ciamco ih, sipuai a cak ih, Tuluk piaing theinak dingah a piaing rorin a tlan duh tikah, 2016, 17, 18 hrawng ah ti, tikcu ka thei cia lo ih, cumi ah kha Belt and Road Initiative timi kha, khami tawlrel in leilung tlunpi pumpi kha hluanmu thei, settuai thei, connecting tuah ṭheh ih, cumi thawn leilung tlun ih settuai thei ṭheh kha a duh. Cumi tikah America vun hni thei kha a duh. Cumi ah kha, khami simanking tumpi kha nei. Cumi ah kha a hleice in mi kha phun tampi in a tuah kan ti pei cu ti. A dik ah a hmangmi cu chingui a pek. Chingui a pek ih a kai sal hngai. Cun pahnihnak ah contact center ti vek. Cia phian, anmah Tuluk ṭong si awm tak si, cia phian timi kha maw? Bumawknak, ling le hmuh tinak kha Tuluk ṭong in cia phian ti si awm tak si. Cumi kha a tuah bet. Cuih hnuah Muyi Chiwa in America hi a ṭaihkhaih bet. Cumi pathum kha a hmangmi si. Cutikah chingui kha a pek ih sinain ziangtin a tuah hngai, khi ram tenau pawl, ram farah kanmah Kawlram vek ti, Sri Lanka e, Bangladesh e, Pakistan e ti vek kha, cun khi Africa tampi um, cuvek pawl kha sum a coih vek lulu sinain sumpai in a chiah dah lo ti si. Cutikah contact center tuah ding, cu lo si le, ziang si dam, khimi yikata tuah ding, lilawn tuahsak ding, tlangleng tuahsak ding, phunphun in khi a va tuahsak vivo. Cumi ah nguitan a pek lo ih an ram ih thil hmuahhmuah kha a hmangter, an company ta kha a hmangter. Cumi ah kha khi a sahpawng mi a suah miat zo. Cuih hnuah a paisa tu kha tampi in a tuah. Cutikah ram farah pawl nih an celh lo ih an kuttang ah an sal ah tang thluh ding khi a tuahmi si. Cutikah Taraka kan hmu theimi cu Sri Lanka vek ti, cuvek ah a tuahmi pawl an si. Cuvek thotho in iang si, ṭha zet vek, mawi zet vek, khenhmi zet vek in a tuah nain lettui ah cu a si cuang lo an timi cu La-U ah khi khenhmi yaṭhapi khi tuah. Cu mawi zet in a service tikah a ṭha zet ah an ruat nain a paisatu le an cemmi le an tuarmi an tuat rero tikah a si cuang lo. Curuangah khavek tete in a tuahmi hi leilung tlun ram 75 ah hi paisa a ṭu a lakmi hi kum khat kum khat ah hi billion 22 a lak thei ti si tu kha. Cuvekin kha ram tenau pawl kha a ham vivo, a hluan hmu vivo, va tuah vivo. Cumi a dikah cu Cambodia tla cu tel cu maw? Cambodia, La-U, Kawlram, Philippines ti vek maw? Khavek pawl kha buaipi ciamco i cutin in tuah i tu khal cu cumi kut sungah Kawlram hi a tla zo si. Ziangti hman a talsuak theinak ding lamzin um nawn lo. Cumi ah kha a rampi kan talsuak theinak ding cu democracy ram ti, India siseh, asilole America, cu lo sile Europe ram. Cumi lawng nih in ke ṭin thei thlang dinhmun kan thleng tu hi. Ziangahtile Kawlram kha a dolh thluh zo, a ham thluh ngah zo. Min Aung Hlaing hmangin ral a sung lai ah, a beidong zet lai ah a va bawm awkter, a va bawm awkter mi so kha aw. A va bawm awkter hnuah tu kha a sal ah a ret ding. Cumi sal ah mipi kan um ding. Ziangtlukin Tuluk vekin phuanphiunak in Tuluk nih in uk lawlaw a si lo ah kan farah dan ding le kan harsat dan ding tla cu a mak in mak so kha rel ngam ding hman si lo. Leilung tlun hmuahhmuah nih sipuai an phit ṭheh zo. Cumi lakkar ah ral a sung bet. Cumi hnuah Tuluk nih a duhtawk i a tuah, a merh, a duhtawk i a hremmi a si lai. Cumi nih kha kan Kawlram in uk ding a si cu. Curuangah cu tuar ngam ding a sin si lo cu. Himi hi kan talsuak ngeingei ṭul. Curuangah ti hi a ṭhet bamapi. A duh le a kuai, a kuai le kuai ko pei cu. India pawngsi ti vek tla kan ruat ṭul. Independent a cang thei lo, independent cu kan si dah lo ding ti tla rel ding ciah cu a si lo. Khui ah sin a ṭhen awk ding i Laimi lawng si loin ziangzat tiang tu Naga le Kachin le Laimi le Sagaing a ṭhet dain, a ṭhet bamapi ti, a Ngiami le a Yaw lam le Yakhain thawn a suak lo ding ti tla sim theih si cuang lo. Atu hi kan dinhmun a sia tuk zo ruangah cuvek dinhmun kan thlengmi kha va aa pe in va um ve rero ding kha kan si lo timi si. Cun paisa a ṭu a coihmi lawng si lai maw cumi kha? Pahnihnak ah ciaphian a ti, tu i Philippine le Cambodia le ka relmi pawl cun kanmah KK Park le ziang e, Sui, ziang Park an ti, cun Sui Kukku ti vek ah i an rak tuahmi pawl tla khi Tuluk pawl nih an theihpi lo si hlah khaw. Contact Cent, Myotit Simanking an ti, building pipi an sak i mibumnak dingah an theihpi ko cu, an theihpimi si. Cun atu tla khi an theihpi, an tuah, an tuah i America nih sitsi i a lut zik ruangah kha anmah lala nih hninghnin an ti. An hninghnin ah le ramdang pawl lut thiang lo. Zohman Kawlram ah anmah ram si, lut hlah uh an ti, sinain anmah an lut. Anmah an lut i an va zingzoi hnuah an duhmi minung kha an dil awkter. Kukan lai ta nan thei ko ding, Sui Kukku ta kha. An milian pa an kuat te, Min Aung Hlaing pawl thawn best friend pawl an si ko cu maw? An kuat sak ko, sinain teran kan pek an ti. An that ngaingai maw kan thei lo. Cumi pawl an pu le pawl an um lai. An pu le pawl tla cu an hmin hman lang lo cu. Cuvek tiang an si ruangah ram hmun tin i a ummi pawl khi khavek ling le hmuh kha America tangka si cu an fir tam bik ngah fawn cu maw? Curuangah cu Tuluk nih kha a tuah hrimmi si. Kawlram kha a rem tuk ruangah a hmang si mai. Cumi ciaphian lam in maw? Cun Muitsiwa. Muitsiwa hi atu hi iang si nan ruat. Pinlung, pinlung sa chuk kan ti, pinlung kan rak uar zat i hlanlai i kan pi le pu i lenhman an rak ṭhunak pinlung sa chuk an rak ṭhunak pinlung khi bingkhin ah cang thluh zo. Cumi cu Ṭawngci sin peng 20 lawng a hla maw? Peng 40, peng 40 lawng a hla. Cucu Pinlung ah, Pinlung ihsin peng 3 lawng a hla. Cunah cu bingkhin hi eka tingpawng rori si. Cumi kha an ngui laknak si kan ralhrang pawl maw? Ciaphian in an lak, khami Muisiu in an lak, khami kha Tuluk taṭhe pawl thawn share an tuah ṭhehmi si. Cucu tu i Ṭawngci sin khimi Hupung, Luailem, Caingṭung khimi zinpi khi si loin a pial i Ciauhṭan an ti ti. Ciauhṭan le Pinlung pawl ah kha hi bingkhin khi makin a um si. Cumi kha atu i in do reronak i an hmangmi pawl cu ciaphian in an ngah, Muisiu in an ngah. Cumi pawl kha aa pe, aa pe, Tuluk nih aa pe tu leilung tlun i Muisiu a nasa bik kha Kawlram ah a cang zo, Afghanistan hnakin a sang zo ti si cu maw? Cuvekin a tuah tikah ziang a cang. Cumi sin Venezuela le, ziang si, Colombia. Colombia lamah kha Tuluk nih kha hluai a tuah ciamco tikah America ra lut i America mipi siatnak ding le buainak ding kha tuah lala Tuluk kha. Cuvek i a tuah ciamco mi kha tu kha cu Tuluk nih a laih tikah kannih tla Pathian zaangfahnak in kan luatnak ah cang sawn ning ding ka ruat. Tikah cu America nih a sikwin sa thlang. Tikah cu Kawlram kha a ruat i ruat dah lomi sikwin sa thlang. Tikah cu tu sungsan i committee tla an tuah i te an va sungsan thlang. Cuvek kha kan thleng thlang tikah a Tuluk le Tuluk i hluan hmu dan kha cu hitin kan ralhrang kha a cung in cung a lak in a lak i Kawlram mipi kha in nuai ding i Kawlram kha za a za hluan hmu theinak a tuah. Cumi si ko. Cumi le ziang ka ti ding, tu i Belt and Road Initiative timi ah kha Kawlram hrangah ziang si a tuah ti le cu, ziang si, Mitsung Siman King ti, cun Yakhain Ciauh Phiu ti, cun Muse sin Mandalay Ciauh Phiu tiang Yatha Lan a ti ti, cule ziang si tang lai. Anyway, tampi a um. Cumi kha pali panga lai um. Cumi kha billion 50 lai si cu Kawlram i a coih, a cawi ṭulmi. Tuhlan i a leiba liang lo hman ziangzat si ding timi kha vun ruat a si le, dollar fangkhat ah 7000 a thleng dah cu te kan dung kan buai ah kha, a buai thawk hrawng kha. Atu 4000 a tlakter cu Tuluk paisa nih a cover mi si cu ziangzat a cawi zo timi hman kan thei lo cu tu hi. Cumi hmuahhmuah komkhawm te tu i Siman King a tuahmi khami ram sungah kha in luh zo cu. Cumi kha ka lo tuahpi ding ti Min Aung Hlaing nih a va dil ruangah tu kha Min Aung Hlaing thawn an sinpi salnak si cu tu hlan i cawl ṭhehmi kha. Cu ruangah cun atu kha khami hmuahhmuah an pawng a si le billion 50 kim ti si. Cumi cu ziangtin Kawl kan ram nih kan kuan thei ding, kuan thei dah lo ding. Cu ruangah cu an sal ah an cuin ah kan va cangnak ding kha a tawlrel a si mei. Cumi cu Kawlram, ziang si, GDP an ti. Kawlram sinak thawn lungwah a khi ziang ka ti ding, a balance lo mi pi a mawngh pi khi si. Cu ruangah cu khami a hmuh ruangah mipi nih cu democracy kan duh i, a no dai maw, America maw, democracy nei ngan kha kan aku ve. Cuvek thawn setuai kan tuah ding kha Tuluk nih cu a hmuh ruangah tu kha cu sitsung Min Aung Hlaing kha a sam ṭhuang in a khai i, Kawlrampi hiti tuahnak ding kha an tawlrel a si ko. Cu ruangah cu Tuluk sal ah kan cang ding, Tuluk sal in ukchuk i hmu ah kha Min Aung Hlaing phuai, Kawlram, Kawl ralhrang pawl a hmang ding. Cumi thuai ah kan um celcel ding kha si. Cu ruangah cu a ṭihnung tuk rori si ko. Cumi cu kan do neh tengteng i kan luatnak ding kan hawl thei tengteng a ṭul timi kha si. A tampi sim ding a um ding i ti ziang khal lo le cumi kha si ko sela sau tuk ding i tu Tu hi 11 kim zik lala thawn ti. Cu vial si hrih ko seh aw.